Kātahi ka huihuia e Horomona ngā kaumātua o Iharaira rātou ko ngā upoko katoa o ngā iwi, ko ngā rangatira o ngā whare o ngā mātua o ngā tama a Iharaira, ki a Kīngi Horomona ki Hiruharama, i mua ake mō te āka o te kawenata a Ihowa i roto i te pā o Rāwiri, arā i Hiona. Nā, ka whiuhi ngā tangata katoa o Iharaira ki a Kīngi Horomona i marama Etanimi, i te hākare, arā i te whitu o ngā marama, nā ka tae mai ngā kaumātua katoa o Iharaira ā ka mau ngā tohunga ki te āka. A kawe ana te āka a Ihowa me te tapenākara o te whakaminenga, me nga oko tapu katoa i roto i te tapenākara, kawea ana e nga tohunga ratou ko nga Riwaiti ki runga. Na kei te tapae a Kingi Horomona ratou ko te huihui katoa o Iharaira, Huihui nei ki a ia ki te ritenga o te āka i ngā hipi, i ngā kou, kāhore nei e taea te kōrero, te tātou rānei i te tini. Ka kawe ana e ngā tohunga te āka o te kawenata a Ihowa ki tōna wahi, ki te ahurewa o te whare ki te wahi tino tāpu, ki raro i ngā parirau o ngā kerupima. I roha hoki ngā parirau e rua o ngā kerupima ki runga ki te wahi i te āka, a taupokina iho a runga o te āka me ona amo e ngā kerupima. I te roroa rawa o ngā amo, kitea mai ai ngā pito o ngā amo i te wahi tāpu, i te ritenga atu o te ahurewa otiia kīhai i kitea ki waho. Kei reira ana anō aua mea tae noa mai ki tēnei rā. Kāhore he mea i roto i te āka, ko ngā pāpā kōhatu e rua anake i whaiwhina nei ki reira e Mohi i Horepa, i tā Ihowa whakaritenga kawenata ki ngā tama a Iharaira, i tō rātou putanga mai i te whenua o Īhipa. Anō te putanga mai o ngā tohunga i roto i te wahi tāpū, nā kua ki te whare o Ihowa i te kāpua. A kīhai a he i ngā tohunga te tū ki te mahi, nā te kāpua hoki i kī tonu rā hoki te whare o Ihowa i te korōria o Ihowa. Kātahi ka kōrero a Horomona i mea a Ihowa ka noho ia ki te pouri nui, Kua oti nei i ahau te hanga he whare e noho anga mou, he kāinga pūmaumau mō ake tonu atu. Nā ka tahuri te aroaro o te Kingi a Manaakite ana e ia te huihui katoa i Iharaira. A tū ana te huihui katoa o Iharaira. Nā ka mea ia kia whakapaingia a Ihowa te Atua o Iharaira, nā tōna māngai nei te kupu ki tōku pāpā, ki a Rawiri, a kua rite nei i tōna ringa i mea ia, Mai o te rā i whakaputaina mai ai e ahau taku iwi a Iharaira i Ihipa, kīhai i whiriwhiria e ahau he pā i roto i ngā iwi katoa o Iharaira. Hangaia e whare hei waihotanga mō toku ingoa. Engari i whiriwhiria e ahau a Rawiri hei rangatira mō taku iwi mō Iharaira. Na i whai ngākau toku pāpā a Rawiri ki te hanga whare mō te ingoa o Ihowa, o te Atua o Iharaira, otirā i mea a Ihowa ki a Rawiri, Ki toku pāpā i te mea i roto i tou rangākau kia hanga he whare mō toku ingoa, E pai tonu tē whakaaro o tou ngākau, otiia e kore koe e hanga i taua whare, engari, tou tama e puta mai i tou hope, mana e hanga te whare mō toku ingoa. Nā, kua mana nei i a Ihowa tana kupu i kōrero ai ia, kua ara tēnei ahau i muri i a Rāwiri i toku pāpā, ā, e noho nei ahau i runga i te torona o Iharaira. E pērā ana me tā Ihowa i kōrero ai, kua hanga hoki e ahau he whare mō te ingoa o Ihowa, o te Atua o Iharaira. A meinga ana e ahau ki reira e wahi mō te āka, mō te takatōranga o te kawenata a Ihowa i whakaritea ia ki ō tātou mātua, i tana whakaputanga mai i a rātou i te whenua o Ihipa. Nā ka tū a Horomona ki mua i te āta a Ihowa i te aroaro o te huihui katoa o Iharaira, Whewhera tonu ona ringa whakaterangi, a ka mea Ihowa e te Atua o Iharaira kahore he Atua hei rite mou i te rangi i runga, i te whenua rānei i raro e pupuri nei te Kawanata i te aroha ki ō pononga ina whakapaoa ō rātou ngākau ki te haere i tō aroaro. Mau tonu hoki i a koe i ngā mea e kōrerotia e koe ki tō pononga ki tōku pāpā ki a Rāwiri. I kōrerotia nei e tō māngai ki a ia, kua rite nei i tō ringa, koia anō tēnei ināianei nā ki a mou, e Ihowa e te Atua o Iharaira, āianei tōu i kōrero ai ki tōu pononga ki tōku pāpā ki a Rāwiri, i a koe i kī rā, E kore i whakakorea e tangata mau i toku aroaro he noho ki te torono o Iharaira, mehemea raia ka mahara au tama ki tō rātou arā, kia haere toku aroaro ki a pērā anō me koe i haere nā i toku aroaro. Nā, kia mana ēnei e te Atua o Iharaira au kupu i kōrero ai koe ki tō pononga ki toku pāpā ki a Rāwiri. Engari, he pono rānei tērā te Atua i noho ki te whenua, nāna kāhore e nui hei nohoanga mō te rangi, me te rangi o ngā rangi ka iti rawa iho te whare kua hanga nei e ahau, he ahakoa rā. Kia anga mai koe ki te inoi a tō pononga ki tana karanga e Ihowa e toku Atua ka whakarongo ki te karanga, ki te inoi e inoi nei tō pononga ki tō aroaro i tēnei rā. Ā, kia titiro mai o kanohi ki tēnei whare i te pō i te ao, ki te wāhi i kī ai koe, ko reira toku ingoa whakarongo ki te inoi e inoi ai tō pononga ki te ritenga mai o tēnei wāhi. Kia rongo hoki koe ki te karanga o tōu pononga a tōu iwi hoki a Iharaira inā inoi ki te ritenga mai o tēnei wāhi, nā, kia rongo koe i te wāhi e noho nā koe i te rangi, ā, ka rongo murua o tō rātou hara. Ki te hara tētahi tangata ki tōna hoa, ā, ka meinga he oati, he oati mana, ā, ka tae mai ia, ā, ka oati ki mua i tō ata i tēnei whare, tēnā rā, māu e whakarongo mai i te rangi e mahi, e whakarite te whakawā āu pononga māu e whakahē te tangata hē mea iho tōna ara ki runga anō ki tōna māhunga. Nāu anō i whakatika tā te tika e hoatu ki a ia ngā mea e rite ana ki tōna tika. Ki te pātua tauiwi a Iharaira e te hoariri mō rātou i hara ki a koe. Ā, ka hoki ki a koe, ka whakaae ki tō ingoa, ka inoi, ka karanga ki a koe i roto i tēnei whare. Tēnā rā māu e whakarongo i te rangi e muru te hara o tauiwi o Iharaira e whakahoki mai i rātou ki te whenua i homai e koe ki ō rātou mātua. Ki te tutākina te rangi ā kāhore he ua mō rātou ehara ki a koe. Ā, ka inoi rātou ki te ritenga o tēnei wāhi ka whakaae ki tō ingoa ka tahuri i tō rātou hara nō rātou ka whakawhiua ia e koe Tēnā rā mau e whakarongo i te rangi, e muru te hara o au pononga o tauiwi o Iharaira inā whakaako koe i a rātou ki te ara pai e haere ai rātou. Ā, hōmai e koe he ua ki tōu whenua, hōmai nei e koe he kāinga pūmau mō tauiwi, ki te mea e matekai tō te whenua e mate urutā, ki te mea he ngoi, He kōrere e māwhitiwhiti rānei, he moka rānei, ki te whakapaea rānei rātou e ō rātou hoariri ki te whenua o ō rātou pā. Ki te pā mai tētahi whiu, tētahi mate tūroro rānei, ki te mea he inoi e karanga rānei nā tētahi tangata, nā tauiwi katoa rānei nā Iharaira, ina mōhio rātou ki te mate o tōna ngākau, o tōna ngākau, ā, ka wherahia ōna ringa ki te ritenga mai o tēnei whare. Tēnā rā, Mau e whakarongo mai i te rangi i tau wahi e noho nā koe i muru te he e mahi e homai ki ngā tangata ngā mea e rite ana ki ngā huarahi katoa o tēnei o tēnei. E mōhio ana hoki koe ki tōna ngākau ko koe anake nei hoki te mōhio ana ki ngā ngākau o ngā tama katoa a te tangata kia wehe ai rātou i a koe i ngā rā katoa e ora ai rātou i runga I te mata o te whenua i homai nei e koe ki ō mātou mātua. Nā, ko te tangata iwi kē e hara nei i tauiwi i a Iharaira. Ā, ka tae mai i te whenua mamao e whakaaro ki tōu ingoa, e rongo hoki rātou ki tōu ingoa nui, ki tōu ringa kaha, ki tōu takakau, kua oti te whakamaro, ā, ka haere, ka inoi ki te ritenga mai o tēnei whare. Mau e whakarongo mai i te rangi i tou wahi e noho nā koe e mea ngā mea katoa i karanga ai te tangata iwi kē ki a koe. Kia mohio ai ngā iwi katoa o te whenua ki tou ingoa, kia wehe ai i a koe, kia pērā ai me tauiwi me Iharaira, kia mōhio ai hoki kua oti tōu ingoa te karanga ki runga ki tēnei whare, ka oti nei i ahau te hanga. Ki te haere tauiwi ki te whawhai ki tōna hoariri ki ngā wāhi e tonoa ai rātou e koe, ā, ka inoi ki a Ihowa ki te ritenga mai o te pā kua whiriwhiria nei e koe, o te whare kua hanga nei e ahau mō tōu ingoa, tēnā rā, māu e whakarongo mai i te rangi ki tā rātou inoi, ki tā rātou karanga, e whakatika hoki tā rātou. Ki te hara rātou ki a koe, kāhore hoki he tangata i hapa i te hara, ā, ka rere koe ki a rātou, ka tuku i a rātou ki te hoa whawhai. Ā, ka whakarawa atu e rātou i whakarau ki te whenua o te hoa whawhai ki te wāhi tātā, ki te wāhi mamao rānei, nā, ki te hoki ake tō rātou mahara i te whenua, whakarawa atu ai rātou, ā, ka rīpeneta rātou, ka inoi ki a koe i te whenua o rātou kaiherehere, ka mea, Kua hara mātou, kua parore te kē tā mātou mahi, kua mahi mātou i te kino, ā, ka tahuri ō rātou ngākau katoa, ō rātou wairua katoa ki a koe i te whenua ō rātou hoariri i whakaraua atu ai rātou, ā, ka inoi rātou ki, ki a koe, ki te ritenga mai o tō rātou nei whenua i homai e koe ki ō rātou mātua, ki te pā i whiriwhiria nei e koe ki tēnei whare kua hanga nei e ahau mō tōu ingoa. Tēnā rā, mau i whakarongo mai i te rangi, i tō wāhi e noho nā koe ki tā rātou ingoa ki tā rātou karanga, mōu hoki i whakatika tā rātou, mau anō e muru i te hē o tōu iwi i hara nei ki a koe, Me ā rātou mahi tūtū katoa i tūtū ai ki a koe, meinga anō kia arohaina rātou e ō rātou kaiherehere, kia tohungia hoki e rātou, ko tau iwi hoki rātou, ko tau wahi tupu i whakaputaina mai nei e koe i Ihipa i roto i te aumu rino, kia titiro mai ai anō ō kanohi ki te karanga a tō pononga, ki te karanga anō a tauiwi a Iharaira, ka whakarongo ki a rātou i ā rātou karangatanga kātō ki a koe. Nau hoki rātou i wehe hei taonga tupu mō mau i roto i ngā iwi kātō o te whenua. He kupu hoki nau nā tōu pononga nā Mohi a Whakapuake. I tau whakaputanga mai i ō mātou mātua i Ihipa e te Ariki e Ihowa. Ā, i te mutunga o tā Horomona inoi i tēnei inoi katoa i tēnei karanga ki a Ihowa, ka whakatika ake ia i mua i te āta a Ihowa i a ia i tūturi rā i runga i ōna turi, me te tuwhera tonu anō ōna ringa whakaterangi. Ā, ka tū ia ka manaaki i te huihui katoa o Iharaira, he nui te reo, ā, ka mea, Kia whakapainga iho nāna nei homai te okiakinga ki tana iwi, ki a Iharaira, rite tonu ki ngā mea katoa i kōrerotia e ia. Hore rawa tētahi kupu e taka o ana mea pai katoa i kōrerotia e ia, arā, e tana pononga e Mohi. He hoa mō tātou a Ihowa, tō tātou Atua, kia pērā anō me ia i ō tātou mātua. Kaua ia e whakarere i a tātou. Kaua hoki e mawehe atu i a tātou. Mana e whakaanga o tātou ngākau ki a ia kia haere ana a rā katoa kia pupuri i ana whakahou, i ana tikanga, i ana whakaritenga i whakahaua e ia ki ō tātou mātua. Nā ki a tātā, ki a Ihowa, ki tō tātou Atua i te ao, i te pō, ēnei kupu atu i karanga nei ahau ki a Ihowa, ki a A whakatika ai a ia i a tana pononga, tā tana iwi katoa, tā Iharaira e tohe ai, i ngā meatanga o tēnei rā, o tēnei rā. Kia mōhio ai ngā iwi katoa o te whenua ki a Ihowa, ko te, ko ia te Atua, kāhore kē atu, nā kia tapatahi ō koutou ngākau ki a Ihowa, ki tō tātou Atua. Kia haere i runga i ana tikanga, kia purutia ana whakahou kia rite ki tō tēnei rā. Nā pātua iho e te Kingi rātou tahi ko Iharaira katoa i pātunga tāpu ki te aroaro o Ihowa, i pātua hoki e Horomona he patunga mō te pai. E mea patu nāna mā Ihowa e 22,000 ngā kou, 120,000 ngā hipi, nā kua taea te kawa o te whare o Ihowa e te kīngi rātou ko ngā tama katoa a Iharaira. whakatapua anō e te kīngi i taua rā i waenganui o te marae, i mua i te whare o Ihowa i tukua hoki e ia ki reira ngā tahunga tinana me ngā whakahere toto kore, me te ngoko o ngā whakahere mō te pai. E iti hoki nō te āta parahi i te aroaro o Ihowa i meatanga mō ngā tahunga tinana, mō ngā whakahere toto kore, mō ngā ngako o ngā whakahere mō te pai. I mahia anō e Hākari i taua wā i Horomona rātou ko Iharaira katoa ki te aroaro o Ihowa o tō tātou Atua he huihuinga nui, nō te haerenga atu ki Hamata tae noa ki te awa o Ihipa e whitu ngā rā, e whitu atu anō ngā rā, 14 aua rā. I te waru o ngā rā ka tukua e ia te iwi kia haere, Nā, ka manaaki rātou i te kīngi a haere koa ana ki ō rātou tēneti, pai tonu hoki te ngākau i ngā mea pai katoa i meinga e Ihowa ki a Rāwiri, ki tana pononga rātou ko tana iwi, ko Iharaira. Ā, ka oti i a Horomona te whare o Ihowa me te whare o te kīngi, me ngā mea katoa i hiahia ai a Horomona i pai ai kia mahia. Nā, ko te rua o ngā putanga o Ihowa ki a Horomona pērā me tōna putanga ki a ia ki Kipiono, nā, ka mea a Ihowa ki a ia, Kua rongo ahau i tau inoi, i tau karanga i karanga ai koe i toku aroaro. Kua oti ahau te whakatāpū tēnei whare, kua hanga nei e koe i waihotanga iho mō toku ingoa ake ake. Ka tau anō ōku kanohi me toku ngākau ki reira. I ngā rā katoa nā ko koe ki te rite tou haere i toku aroaro ki te haere a tou pāpā, a Rāwiri a ka tapatahi ka tika te ngākau, ka mahi koe i ngā mea katoa i whakahou ai ahau ki a koe ka pupuri i aku tikanga i aku whakaritenga. Katahi ahau ka whakapūmau i te torona o tou kingitanga ki a Iharaira ake ake. Ka pērā me taku i kōrero ai ki tō pāpā, ki a Rawiri, i ahau i kī rā, E kore e whakakorea he tangata mau mō te torona o Iharaira. Otiia, ki te anga koutou ko ā koutou tama ki te tahuri kē, ā, kāhore e whai i ahau e pupuri i āku whakahou i āku tikanga, i hoatu e ahau ki tō koutou aroaro, ā, ka haere, ka mahi ki ngā atua kē, ka koropiko ki a rātou. Katahi ka hautopea atu e ahau a Iharaira i te mata o te whenua i hoatu e ahau ki a ratou. A ko tenei whare e whakatapua nei e ahau mo toku ingoa, ka akiritia atu e ahau i toku aroaro, a ka waiho a Iharaira e whakatauki hei taunutanga i roto i nga iwi katoa. Na ahakoa he tiketike o te whare nei, ka miharo ia nga tangata katoa e haere ana na konei, ka whakahi, ka mea na te aha tenei mahi a Ihowa ki tenei whenua, ki tenei whare, na ka whakahoki ratou mo ratou i whakarere i a Ihowa i o ratou, i tō rātou Atua i whakaputa mai nei i ō rātou mātua i te whenua Īhipa. Ā, ka tango ki ngā atua kē, ka koropiko ki a rātou, ka mahi ki a rātou, nō reira, i homai ai e Ihowa tēnei kino katoa i runga ki a rātou. Nā, i te mutunga o ngā tau e 20, i te mea ka oti te hanga e Horomona ngā whare e rua, te whare o Ihowa me te whare o Kingi, Nā i homai a Hirama, kīngi o Taira he rākau hita ki a Horomona, he rākau kauri, he koura, ko ana katoa i pai ai, nā hoatu ana e Kīngi Horomona ki a Hirama e 20 ngā pā i te whenua o Kariri. Ā, ka haere ake a Hirama i Taira kia kite i ngā pā i hoatu nei e Horomona ki a ia, kīhai i rite ki tana titiro. Ka mea ia, He aha enei pa i homai nei e koe ki ahau i toku tuakana, na huaina iho e ia ko te whenua o Kapuru, koia tenei inaianei. Na tukua atu ana e Hirama ki te kingi 100 e 20 nga taranata koura. Na ko te putake tenei o te whakataka i whakataka ai e Horomona hi hanga i te whare o Ihowa, a tona ake whare i Miro, i te taiepa o Hiruharama, i Hatoro, i Mekiro, i Ketere. I haere mai hoki a Parao kingi o Ihipa, a horo ana a Ketere ki a ia tahuna ana e ia ki te ahi, patua iho hoki nga Kanaani e noho ana i te pa, noho mai ana Kai Pakuha. ki tana tamahine, ki te wahine a Horomona, na hanga ana e Horomona a Ketere me Petehorono ki raro, me Pārata me Taramoro i te koraha i taua whenua, me nga pā taonga katoa o Horomona me nga pā mo nga hariata, me nga pā mo nga kaieke hoiho me ta Horomona i hiahia ai Kia hanga ki Hiruharama, ki Repanona, ki te whenua katoa hoki o tona kingitanga, ko nga morehu katoa o nga Amore, o nga Hite, o nga Perehe, o nga Hiwi, o nga Iepuhi, ehara nei i nga tama a Iharaira. Ko a ratou tamariki i mahue i muri i a ratou i te whenua kihai nei i taea e nga tama a Iharaira te huna rawa Nā whakatakohatia ana rātou e Horomona e mahi te takoha tae noa ki tēnei rā. Ko ngā tama i a Iharaira kīhai i meinga e Horomona hei kaimahi, ko rātou hoki hei tangata whawhai, i tangata mana, i rangatira mana, i kaiwhakahauhau mana, i rangatira anō mō ana hariata, mō ana kaieke hoiho. Ko ngā rangatira ēnei o ngā kaitohutohu o ngā rangatira o te mahi a Horomona e 550, he rangatira mō ngā kaimahi i te mahi, nā, kua riro atu te tamahine a Parao i te pā o Rāwiri ki runga ki te whare e hanga ia mona, katahi a Miro ka hanga ia. Nā i te tau kotahi toru ngā tapaenga a Horomona i ngā tahunga tinana. i ngā whakahere mō te pai ki runga ki te ata i hanga e ia Maihoa. I tāhuna anō ia tē whakakākara ki tērā, i te aroaro o Ihowa, heoi kua oti te whare i a ia, nā he maha ngā kaipuke i hanga e Kingi Horomana ki Ehiono Kepere, ki tērā i roto i te taha o te Moana Whero i te whenua o Eroma. A tono ana e Hirama ana tangata ki runga ki nga kaipuke i nga kaimahi kaipuke e mohio ki te moana, i hua mo nga tangata a Horomona, na ka rere ratou ki Opira, autaina ana he koura i reira e 400 e 20 taranata kawea ana ki a Kingi Horomona. Ano te rongoonga o te kuini o Hepa ki te rongo o Horomona ki tāna i mea ai mō te ingoa o Ihowa, ka haere mai ia ki te whakamātau i a ia ki ngā kupu pākēkē. Nā haere mai ana ki Hiruharama nui atu hoki te tīra, he kāmere e waha ana i ngā mea kakara i tōna nui o te koura, i te kōhatu utu nui. Nā i tōna haerenga ki a Horomona ka kōrerotia e ia ki a ia ngā mea katoa i roto i tōna ngākau. Ā, whakatūria ana e Horomona ki a ia te tikanga o ana kupu katoa kāhore he kupu i ngaro i te kingi e kore te whakaatu ki a ia. Ā, nō te kitenga o te kuini o Hepa i te mōhio katoa o Horomona i te whare hoki i hanga e ia, I te kai o tana tēpu, tu nohoanga o ana tangata i te tūranga o ana kaimahi. I ō rātou kākahu i ana kai riringi, waina, tōna pikitanga i piki atu ai ki te whare o Ihowa kore ake he wairua i roto i a ia, ā, ka mea ia ki te kingi, Pono tonu ngā mea i rongo ai ahau i toku whenua mō ōu mahi, mō tōu mōhio. Heoi kīhai ahau i whakapono ki āu kōrero. A tae noa mai ahau kite noa oku kanohi. Nana, kihai te hawhe, korerotia ki ahau nui atu tou mohio, tou pai i te rongo e rongo ai ahau, ano te hare o au tangata, ano te hare o enei pononga au e tu Tonu nei tonu tou aroaro e whakarongo nei ki tou mohio, kia whakapaingia a Ihowa tou Atua i whakaahuareka nei ki a koe, i homai nei i a koe ki runga ki te torono a Iharaira he aroha mau tonu hoki no Ihowa ki a Iharaira na meinga ana koe e ia hei kingi, hei mahi i te whakawa i te tika. A, na homai ana e ia ki te kingi 120 taranata koura. Tona tini o nga mea kakara me nga kohatu utu nui, kahore he mea kakare e tae mai i muri nei hei rite te nui ki enei homai nei e te kuini o Hepa ki a Kingi Horomona. Ana nga kaipuke o Hirama nana nei i mau mai te koura i Opira. Nā reira anō i kawe mai ngā rākau aramuka me ngā kōhatu utu nui o Pira tōna tini. Nā ka hanga aua rākau aramuka e te kīngi Aupō mō te whare o Ihowa, mō te whare anō o te kīngi hei hapa, hei hātere, he mea mā ngā kaiwaiata. Kāhore anō i tae noa mai he rākau aramuka he rite, kāhore hoki i kitea i mua, tae noatia tēnei rā, nā ka hoatu e Kīngi Horomona ki te kuini o Hepa ngā mea katoa e pai ai ia, ana hoki tōna ai he tāpuri ki runga ki ngā mea i hoatu e te ringa o Kīngi Horomona Ki a ia, heoi ka tahuri ia, haere ana rātou ko ana tangata ki tōna whenua. Nā, ko te taimahi o te koura i tae ki a Horomona i te tau kotahi, e 600 e 66 tarana te koura. Hāunga a ngā kairapu taonga i mau mai ai me ngā taonga a ngā kaihokohoko, a ngā kīngi katoa o Arapia, a ngā kawana o te whenua. Na ka hanga e Kingi Horomona etahi pukupuku e 200 he mea patu te koura. E 600 nga hekere koura ki te pukupuku kotahi, a e hangaia e ia etahi pukupuku iti iho e 300, e mea patu te koura e toru pauna koura ki te pukupuku kotahi, a hoatu ana e te kingi ki te whare o te ngahere o Repanona. A e hanga e te kingi tetahi torona nui ki te rei Whakakikoruatia iho ki te koura pai rawa. E ono ngā kaupae ki te torona he mua porotaka a runga o muri o te torona. He okiakinga ringa anō ki te wāhi e nohoia ana i tētahi taha. I tētahi taha e rua anō ngā raiona e tū ana i te taha o ngā okiakinga. Kotahi 12 hoki ngā raiona i reira e tū ana i tētahi taha i tētahi taha i runga i ngā kaupae, i ono kāhore he mea pērā i hanga i tētahi atu rangatira. Nā, ko ngā oko inu katoa a Kīngi Horomona he koura kau, me ngā oko katoa o te whare o te ngahere o Repanona, he koura parakore kāhore he hiriwa, kīhai tērā i kīia he mea nui ngā rā o Horomona, he maha hoki a te kīngi kaipuke. Ki Tarahihi i te moana he mea huihui i ngā kaipuke a Hirama, kotahi te unga mai i ngā tau e toru o ngā kaipuke o Tarahihi, me kawe mai i te koura i te hiriwa i te rei, i ngā makemake me ngā pikāke, nā nui atu a Kīngi Horomana i ngā kīngi katoa o te whenua te whai taonga te mōhio, i whāia anō a Horomana i ngā whenua katoa kia rongo ai rātou i tōna mōhio, i homai nei e te Atua ki a tōna ngākau, me te kawe mai anō rātou i tana hākare, i tana hākare, i ngā oko hiriwa, i ngā oko koura, i ngā kakahu, i ngā mea mō te whawhai. I ngā kakara reka, i ngā hōiho, i ngā muera, e mea tātou e atau tonu, nā, ka amia e Horomana e Hareata te kaieke hōiho, 1000 e 400 ana Hareata, 12,000 ngā kainoho hōiho. He mea wehe nana ki ngā pā Hareata ki te kīngi hoki ki Hiruharama. Nā meinga ana te hiriwa e te kīngi ki Hiruharama kia rite ki te kōhatu, i meinga anō ia ngā hita kia rite ki te hikamora i te raorao o te tini. Ā, ko ngā hōiho o Horomana he mea mau mai i Īhipa, nā ngā kaihoko a te kīngitanga ka hua mai tēnā kāhui me tōna utu, nā e 600 ngā hekere hiriwa i riro ai te hareate i puta ai ki a Īhipa. Pa, 150 i riro ai te hoiho, ko ratou he kawe mo nga kingi katoa o nga Hiti, mo nga kingi o Hiria.